Ci taduek tareunungkan barang 15 menit dan kang tawoe. Tareunung nyang peurtama ilée, nyang geukheun ureuëng meuiman. Tanda geutanyoe meuiman dan tanda geutanyoe munafék. Ureuëng meuiman dalam masjid bagaikan eungkôt dalam ié. Dan ureuëng munafék, masjid bagaikan tulo lam cintra. Jadi óh ka tapeugah lagée nyoe, nyoe tahayati tanilai keudroe teuh. Dubna ék treb taduek lam masjid taiktikaf, dang-dang tapreh Teungku Khatib neubaca dua rukun al-khutbah. Taduek iktikaf lam masjid, atau taupayakan bak awai tanyoe jak bacut daripada ureuëng-ureuëng laén, tameulomba-lomba awai kareuna pakon tateupeue lé geutanyoe jak nyang phon meurumpok unta, jak keudua meurumpok leumo, jak nyang keulhée meurumpok kaméng dan sebagainya, mandum ureuëng jiteupeue. Mandum ureuëng atra nyan ka jiteuoh. Teutapi lé geutanyoe hana ubah-ubah lam akai teuulok-ulok. Kheun lom bak ngon kajak yue kah na meurumpok unta keu kah, droe keu meurumpok keubiri mantong. Pakon meunan? Kareuna hana tateupeue, hana takalon ngon mata ulée nyang neubri pahala lé Allah Taala. Padahai lé geutanyoe tateupeue lé geutanyoe banmandum Allah Subhanahu wa Taala neuciptakan alam, langét, bumoe, geujok geutanyoe manusia serta isi di dalamnya. Baik lautan, daratan dan gunong, mandum-mandum keu geutanyoe manusia, tinggai manfaat teuk. Jeuet han tacok manfaat nyang na lam gunong, jeuet han tacok manfaat nyang na di ateueh bumoe, jeuet han tacok manfaat nyang na di ateueh langét. Keunyataan, nikmat neubri lé Allah tak ingkar lé geutanyoe. Dubna nikmat neubri lé Allah. Ék noe hat umu teuh meusuci gohlom béreh. Umu teuh rab-rab geucok pulang lé Tuhan. Meuseu tarhôi taboh tanda tanya, meuseu duek umu lôn 30 thon umu, kon siteungoh thon teuk, siteungoh teuk sagai 60. Tapi meunyoe bak muduk mantong gohlom sempurna, nyoe geutanyoe seb malée deungon malaikat. Beutateupeue lé geutanyoe ié nyang neubri lé Allah Taala. Nyoe tujoh macam, adak jameun kon masa ubeut-ubeut teuh kon ka geupeurunoe lé nèk. Ié tujoh bagoe. Baik ié langét atawa ié lam bumoe, baik nyang ilée ataupun nyang beku, ié nyan ié mutlak. Ié geubagi peuet macam. Nyang peurtama, ié suci lagi menyucikan dan keutiadaan makruh. Ié nyan ié mon, ié krueng, ié laôt, sampoe tujoh boh. Ngon ié nyan jeuet tameusuci, jeuet tajieb, dan jeuet tamanoe. Nyang keudua, ié mustakmal. Nyoe peureulée tapahami lé geutanyoe, kareuna pakon tateupeue seumayang ramé-ramé. Nyoe tapike bah bacut, bah meusuci, bah gampang. Padahai paleng hék lam donya nyoe jaga keusucian. Neubukti lé Allah Taala hék geutanyoe tajaga keusucian nyan, maka mandum-mandum kitab fikah neuawali deungon bab taharah. Mandum-mandum kitab, meuli kitab glah sa ureuëng bri daya, glah dua sampai glah seterusnya, asai laén nan kitab teutap mulai bak bab pertama, Kitabut Taharah. Rupanya bah meusuci nyoe paleng peunteng lam keuhidupan manusia. Ngon gara-gara keusucian, ngon gara-gara suci nyoe keuh sah ibadat. Maka beutaturi nyoe keuh mustakmal ié. Nyan bak tatueng seumayang ramé-ramé. Ié nyang rhah wajéb. Ié nyang talakukan bak taboh hadas nyang bak teumpat wajéb, ié nyan mustakmal. Sama deungon ié nyang tarhah muka, tarafa daripada kulah, ié nyan ka pisah daripada dua kulah, kana ka rôh lam paleuet jaroe, ié nyan nyan keu lé dua kulah. Tacok ié lam kulah, tabeuet ka tarapak lam jaroe. Ié nyan hana lé dua kulah. Bila mana tarah muka, ié nyan tijôh lam cinu ureuëng laén, lam jaroe ureuëng laén, ié nyan mustakmal. Hati-hati bak tameuwudhu, meudarukung ateueh ban buet. Igoe rukuk lhèe, igoe sujud lhèe goe tak ikheun teukeubie. Lhèe goe tasbeh, itanyoe 12 goe. Ié uduk hana beutôi. Nyang keu nyan keu lé malaikat ureuëng bingkui leubeh langèt. Nyang keudua, bak tameuwudhu, kulah geutanyoe hai teungku meutuwah nyan hana gleh. Tapeuék silop ateueh kulah nyan. Bila mana tapeuék silop ateueh kulah nyan, silop memang teumpat iduek bak aki, tajak meusaboh nyan broh, ék dan sebagainya tagilhong ngon silop nyan. Seuteulah tagilhong ngon silop nyan, tameuwudhu, taba ateueh teumpat meuwudhu. Lheueh nyan tatueng seumayang tarok ié luwa. Ubena ié nyang rôh luwa mandum bak ié luwa. Meu'oh bahasa. Tacok ié lam kulah, tacok cinu tarah muka u luwa kulah. Ié luwa hana meusilak. Bila mana ié luwa nyan hana meusilak, ié peurcikan nyang ipo ateueh kulah bunoe ateueh tanoh kulah, ateueh beuton kulah nyan mandum-mandum bak ié luwa. Seuteulah bak ié luwa nyan meutaseumayang, nyan ka jeuet tapeuratikan lé geutanyoe, pakon bèk jeuet keu generasi sesat laén. Kan bèk ubah. Dua boh bah. Bah nyang peurtama, ié keu mustakmal ngon hana mustakmal. Nyang keudua, ié nyan jeuet keu mutanajis. Karena ié nyang peurtama mutlak, keudua mustakmal, keulhèe mutanajis atau ié najih. Kiban ié najih? Ié nyang keunong deungon najih, sama deungon bak silop bunoe dikhawatirkan meugileue ék leumo, keunong ngon ié, ié nyan jeuet keu mutanajis. Bila mana ié nyan mutanajis, keunong bak pakaian, pakaian nyoe meunajih. Barang najis tidak boleh solat. Keulhèe, keupeuet, ié meukruh. Kiban ié meukruh? Ié nyang dipanaskan lé matahari lam bejana beusi. Kiban nama ié meukruh? Ié meukruh nyan suci. Tapi meukruh, meukruh bak tapakèk, bisa jadi jeuet keu peunyakét. Ngon gara-gara ié nyan, kadang-kadang ié nyan teujadi bak beujana beusoe bunoe meugeuratan, ngon geuratan nyan dikhawatirkan jeuet keu supak, beudôk dan sebagainya. Bila ié nyan supak beudôk nyoe hana ubat bak apotek jih. Maka tapeuratikan lé geutanyoe banmandum atra nyan hi mangat rupanya payah. Nyang keudua bak meusuci rumoh. Nyoe deuh hana peuratikan suci rumoh atau hana. Nyoe ureuëng rumoh. Geutanyoe nyang tateupeue sagai tajak Jumat bajée ka lheueh meugosok, tajak neuk jak bajée ka na lam lamari, taneuk pajoh bu ka na hidangan. Nyan nyang geuteupeue lé ureuëng agam hakiki, kon ureuëng agam meuinong. Na cit ureuëng agam meuinong, bajée tawa geudah keudroe, keureuja pih keudroe. Jadi bila mana nyan hana tathée, suci han pakaian geutanyoe. Tabuktikan lé salah saboh cara, keu suci atau han. Soe na ureuëng nyang bajée jak u glé, atau ijak ék aneuk miet, pimpoh-pimpoh aneuk miet nyan, soe nyang ka na ureuëng nyang gak co cara aré. Pasti nyan 75% hana geucara. Geuadée teutab bak ija madée. Bak taloe madée ija. Uroe nyoe geuadée ija nyang hana meuco cara. Singoh tuwoe geubak ija lé geuadée ija hana meuco cara, geuadée ija nyang meucara. Sama deungon najih nyang tinggai bak taloe nyan, iék bak ija barô, tareukuek lé geutanyoe. Sehingga takalon teuk pakon, ya Allah, maken tiga ku ibadat, maken paléh. Ya Allah, maken tiga ku ibadat, maken hana meutuwah-tuwah. Jawabannya, ibadat belum tepat dan ibadat gohlom geuteurimong lé Allah Taala. Barô bah meusuci. Gohlom bah rukuk sujud. Tatamong bak peungah seumayang, beu teuk dang tabaca dua rukun khutubah, kadang na cara nyang ka u likot, nyang teulat troh. Karena dasar khutubah nyoe geubaca, ka dasar jeuet keu adat geutanyoe hana geubaca laju dua rukun khutubah, karena ureuëng dilée jiôh-jiôh masjid. Meugeupreh-preh dan geupreh jamaah laén, di Teungku Khatib geubi naseuhat, bebe seuhat droe geuh. Mai lôn meurot seuhat droe, meunoe seuhat lôn. Karena pakon meurot teumpat tacok ileumé. Karena cok ileumé meurot teumpat tacok ileumé, meunan keuh gaya nyang akan takeuluarkan meurot ileumé bak gurée tacok. Ilôn gurée lôn kreueh, karena pakon pandangan gurée kreueh, geupeugah lé gurée. Salah saboh jeuet keu batée wudhu teungeut. Nyoe nyang jeuet-jeuet keu Teungku Khatib neusimak. Droe-droe teungoh jeuet keu Teungku Khatib. Salah saboh jeuet keu batée wudhu teungeut. Geubeudôh Teungku Khatib ateueh mimbar geupeugah jaweueb, kaum muslimin dan muslimat. Sama-sama tasamayang, geutanyoe. Teungeut ureuëng. Ban teungeut ureuëng ka batée wudhu ureuëng tok gara-gara Teungku Khatib MM. Maka ilôn gata dan bawaan droe kon peugét-peugét. Ka bunoe nyang sering teujadi bak seumayang. Geureuhem hai abu hai bateue seumayang. Geureuhem bateue seumayang. Batok hana bateue, wa illa tabatok bateue. Nyoe sering teujadi. Beutôi nyang meungalapah sagai ngon tri ayat sidroe, sidroe ngon tri ayat, ayat lam rukueng. Bateue sembahyang. Robah. Robah nyang pertama. Ibadat nyang hakiki meusuci. Bila suci ka beureh. Suci pakaian, suci badan, suci teumpat, barô geukheun seumayang. Salah saboh syarat seumayang, suci badan, suci pakaian, dan suci teumpat. Bila lhée macam nyoe hana, sama deungon nol seumbahyang. Sama-sama tasimak keudroe, nyan tabék tapeusalah gob nyan. Bék neupeusalah gob, bék neupeusalah droe, tapeusalah droe keudroe, ka beutôi peue gohlom. Meunyoe gohlom beutôi malinteuk. Tatre keudroe. Keu ngon toh lôn jelaskan kiban mustamal ié, kiban ié meukrôh, kiban ié hareuem. Jadi bék tuha dek tele tasot. Tinggai neusimak, neubayangkan, neulakukan. Mudah-mudahan Allah menerima sembahyang geutanyoe dan menjadi geutanyoe ureuëng nyang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah.